Governu sei apoiu setór privadu nasionál sira liuhusi kria Banku Nasionál Dezenvolvimentu Timor-Leste. Loron hirak liubá, deputadu bankada Fretilin Oscar Lima deklara katak kondisaun setór privadu nasionál sira daudaun ne'e sei difisil atu kompete ho setór privadu husi nasaun membru ASEAN, wainhira Timor-Leste sai ona membru plena ba ASEAN. Nune'e hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika iha Palásiu Prezidensiál Dili, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão rekoñese setór privadu nasionál sira sei iha difikuldade liuliu iha fundu nian. Nune'e liuhusi polítika governu nian atu kria Banku Dezenvolvimentu Timor-Leste ne'ebé sei funsiona iha tinan oin, bele apoia setór privadu sira atu kontribui kresimentu ekonomia Timor-Leste nian. Problema boot, ita mak tenke buka oinsá mak ita hadi'a ita-nia ekonomia. Ita la tama ASEAN ne'e atu depende kedas ba ASEAN mak mai ajuda. Ita mak tenke halo. Ita tanba ne'e maka mós kala rona ona, sei kria Banku Nasionál Dezenvolvimentu, i ita haree katak timoroan barak komesa ona. Mas osan la iha. Tanba osan la iha ne'e mak atu tira mai ne'e, iha ona osan, fó apoiu, lori, fó apoiu. Tanba ita sosa buat hotu-hotu. Se ita-nia setór privadu sei fraku, setór privadu halai liu ba atu halo konstrusaun, maibé sai tiha kompañia ida, husu fali ema seluk mak mai servisu, nia simu de'it persentajen, ne'e. Ne'ebé buat sira-ne'e hotu ita atu hadi'a. Setór privadu ne'e labele haree de'it ba iha be atu halo ekipamentu, be halo estrada. Manán tiha karik, ema seluk mak mai halo, nia tuur de'it, mak simu de'it osan. Ne'e ha'u koñese barak, eh? La'ós de'it sira foin-sa'e ne'e, mas sira tuan sira-ne'e mós ha'u koñese barak. Ha'u koñese barak. Setór privadu ne'e la'ós dehan katak kompañia atu halo estrada, atu halo. Setór privadu ne'e loke ba iha buat oioin de'it. Fundu ne'e mak atu kria daudaun banku ne'e. Relembra katak iha reuniaun Konsellu Ministru iha loron 30 fulan Jullu tinan ne'e, governu aprova ona projetu dekretu-lei kona-ba kriasaun Banku Nasionál Dezenvolvimentu Timor-Leste, no iha projetu dekretu-lei ne'e estabelese mós katak kapitál sosiál inisiál ho montante millaun 30. Banku ne'e iha misaun atu kompleta falla merkadu nian iha asesu ba finansiamentu médiu no tempu naruk, promove solusaun adekuada ba nesesidade komunidade emprezariál timoroan, liuliu iha setór ne'ebé konsidera estratéjiku, agrikultura, indústria transformadora, turizmu, infraestruturas no servisu sosiál sira. Agostinho da Costa, Romualdo Neves, GMN.